My name is Ben Loke. I'm from Seaqaqa. I always listen to Today FM because Today FM rocks. My name is Koli. I like to listen to Today FM. Today FM is rock. My name is Miriama and I'm from Ba and I love listening to Today FM. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa vakadonui ena loma ni palimedi na kena vakalailaitaki na iwiliwili ni siga ni livi mai na cakacaka, oya na family care leave, vaka kina na nodra livi na tama ni gone ena gauna e vakasucu kina na watidra se paternity leave. E sa na soli ga e rua na siga ki na livi ruarua oqo. E a kauta cake na vakatutu na vunilawa Aiyaz Sayed-Khaiyum. Kaya ni oqo ena taurivaki tiko ga ena gauna e veitakavi tiko kina na mate na COVID-19. Tukuna tale ga ni ra sega ni oka ena lawa ka sa vakadonui oqo o ira era sa taurivaka oti na lima na siga mai na rua na livi oqori. Na veitalanoa ena loma ni palimedi me baleta na veiveisau ni lawa virikotori na Legal Practitioners Act e laki tara vakalailai na veika e taurivaki tiko ena mataveilewai. Tukuna na lewe ni to ni veisaqa, Professor Biman Prasad, ni veilecayaki na vakatulewa e biu tiko ena mataveilewai ena veiyasai Viti me baleti ira na kauta tiko vakalawa, era kau tiko vakalawa ena nodra sega ni muria na vakatatabu e biu tiko me baleta na mate oqo na COVID-19. Ia tukuna na minisita ni veika vakalawa, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni rui bibi me kilai na veika era beitaki kina na lewe ni vanua oqo. Tukuna o Sayed-Khaiyum ki vei Professor Prasad me na vakamatatataka mai na veikisi oqo. Sa qai pasitaki na lawa oqo ena loma ni palimedi ena yakavi edaidai. Sa mai sogo e rauta ni 66 na veibisinisi ena vuku ni kena vakilai na drakidrakita ni bula vakailavo ena vuku ni mate oqo na COVID-19. Tukuna na minisita ena matabose ni veikoro lelevu, Premila Kumar, ni a taurivaka e dua na vakadidike na matabose ni veitauni ena vuku ni leqa e kauta mai na mate oqo, ka tukuna ni vakilai sara vakalevu ka vuna na kena sogo eso na veibisinisi. Oqo e oka kina na vale ni kana kei na vale ni volitaki yaqona ni valagi. Tukuna na minisita ni sa dodonu meda na tu vakarau ena vuku ni kena sotavi eso na leqa ena vuku ni mate oqo. Ki na qito, ena vakaraitaka toka na dauniveivakatavulici ni qito lewe vitu, Gareth Baber, eso na dauqito ena gauna ena tomani tale kina na sotasota ni Skipper Cup. Mai cava vei keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula re, o yau na yacaqu o Latilata Railau, au cavutu mai na koro vakaturaga o Dawara, na tikina o Wailevu, na yasana Cakaudrove. Dau taleitaka na vakarorogo vakalevu na Bula FM, ira kei na sere, kei na tamata cakacaka, e dau matadredredre. Bula, na yacaqu o Teresia, au makiti tiko e Lautoka, au taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, au yaca o Sami, mai Tavua, dau vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.